Bawi Khrih ah duhdawtmi pawlpi u le nau le Pathian Thuthang ṭha ngai ṭheutu le Pathian Thuthang ṭha a hawltu kan zaten tuihsun ni ah kan dam tlang thluh ding ka beisei. Tuihsun ni khal Pathian Thuthang ṭha relsuaknak ni ah kan hmang ding ih, tuihsun hi 2025 October ni 14 si ih, siar ding Rom bung 1 cang 16 in cang 25, Sam 19, 2 in 5 a si ih, himi sungin Rom bung 1 cang 16nak ka run siar ding. Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, ziangahtile a zumtu hmuahhmuah rundamnak an ngahnak dingah Pathian ih huham a si. Hi rundamnak ngahnak ding ih Pathian ih huham a si ti vekin hi Thuthang ṭha kan phuan reromi hi, hi leitlun kan tisa mawinak, kan tisa ṭhatnak le leitlun ih kan nunnak menmen hrangah si lo ih, himi leitlun hrang khalah Pathian duhzawng ih kan nunpi thiam ih, vancung ram nunnomnak khalah kumkhua rundam kan sinak ding hi in duhsakmi si ruangah tuihsun ni ah rundamnak timi thu thawn pehpar in run simnak ka nei ding. Hi kan siarmi rundamnak thu thawi run hlawm awk ka duh vekin, rundamnak timi hi phone sungih Baibal an tunmi, himi sungah hin rundamnak 72 lai kan hmu ih, cunah hin runnak timi le rundam timi hi 43 lai kan hmu ih, cun a si lo len, run ti pawl hi kan zoh tikah minung le minung run awknak hnakin minung ih cahnak si lo Pathian ih run kan ṭulnak pawl a lang tam sawn. In run aw, i run aw ti vekin maw a si lo len, Pathian lamin, Pathian in ka lo run ding in tinak pawl hi kan hmu tam a si. Curuangah tuihsun ni ah tlangpi thu in kan zoh dingmi ah Israel pawl hi Pathian in an ral pawl kut sung ihsin a run ti kan thei. Pathian hin a rundamnak cu kan co ding hrimhrim ih ruahcia a rak si. Cucu Isaiah 50 bung 3 cang 5nak ah hin vuak a tuarnak cu kan rundamnak a si, tiah a rak ti zo. Cun mi Fapa cu a hlomi hawl dingah le rundam dingah a ra ti kan hmu. Asinain amah rak zum lotu le a thungai lotu pawl a run cuang lo. Hi rundam si ding cun Jesuh zum ih a thungai a ṭul tinak a si. Himi ah hin kan fiang lo ṭheumi cu Jesuh zum timi ah hin zum ding tlangpi 12 a um ih cumi zum thluh a ṭul. Cumi zumcia pawl cu baptisma co ih zumtu Khristian, vancung hmin ngan rundamnak ngah timi cu an si. Cu pawl cu Rom bung 10 cang 9nak khalah Jesuh cu Bawi a si tiah na hmurka in na phuan ih Pathian in thihnak ihsin a thawhter sal tiah na thinlung in na zum ahcun rundam na si ding a tinak cu a si. Himi ah hin si tui, Khristian pawl leilung tlun ih kawhhran pakhat, kawhhran hmun khat ih kan um thei lonak himi hi, hitin a rak ti tikah hin Jesuh Khrih cu a thi ih kan hrangah a tho sal. Cumi na thinlung ih na zum ahcun rundam na si ding ti cu a ol tuk. Curuangah cumi zum pakhat hi kannih hin pianthar tla kan ti ih vancung ram luhnak a si ti tla kan ti ih, cunah cun cuti vekin mi tampi kha kan fehnak ṭheu a si. Ih cumi ah hi kan sim duhmi cu Rom 10, 9 ah Rom hi kan von zoh a si len, hmaisa khalah kan sim zo. Rom hi kan zoh tikah hiti vekin Jesuh Khrih in dungthluntu Khrih in a zirhmi le dungthluntu pawl ih zumnak a rak cosangtu pawl hi an rak si. Curuangah tui zumnak 12 timi pawl i an zum cia thluh zo. Himi hremnak an tonmi le Jesuh Khrih hmin i thihnak vun ton ding cun Jesuh Khrih na zum maw ti hi suh ṭheu hi rak si i, Jesuh ka zum ti lo bak le himi Jesuh cu hmurka lawng i phuannak caan an ngah ruangah Pathian thihnak ihsin a thoter i, vancung ramah a kai si ti pawl khal an thinlung sungih an zummi kha phuan kha rak si. Curuangah rundam hi vial hi, hiti zumtu na sinak hi phat hlo men lo i, hiti vekin a phuan ngam si ahcun rundam na si ding ti kha Rom cakuat sungih kan hmuhmi kha si. Curuangah baptisma ngah cia, sualthlahnak tuah cia, cun Bawipa thi le sa a sang ciami Khristian pawl kha Jesuh Khrih na zum maw an ti a si ahcun, zum an von ti mai khan rundamnak an co ding kha si. Ziangahtile a dang hmuahhmuah kha Jesuh Khrih zumnak ah zumnak dungthluntu pawl i zummi Khristian zumnak hrampi 12 kha an zum cia zo ruangah a si. A cutiak tete cun kan theihthiam dingah ka duh nasa. Curuangah Jesuh hmin kauhki kha ka zum a si, a thi i thosal si ti mai khan rundamnak ngah kha a si lo ti kha kan fiang dingah ka duh nasa. Curuangah zaangfahnak i rundam kan si ti tlan Tita bung 3 cang 5nak kha kan hmuh i, cuang pawl khal le hi bang hi zaangfahnak i rundam kan si, rundamnak hrangah ṭuan tuahnak a ṭul lo, himi tuahnak, tuahṭhatnak in ziangkhal vancung ram in thlen thei lo ti zawng i evangelist i rak feh le campingnak i rak rel saya ti vek pawl khal hi kan theihmi um nain an hmin kan run sal lem lo ding i, cutiak tete khan mi tampi hi kan rak feh sual ṭheu si. Curuangah Thuthang ṭha phuangtu kan fair lo ka ti ṭheu kha. Kanmah Thuthang ṭha phuangtu pawl hin thil hi a si vek le Jesuh Khrih kan zum ding dan vek i kan rak phuan lo ruangah hin mi tampi kan rak feh sual thluhnak le Jesuh kan zumnak khalah hin bang lo celcel i khatlam biakinn kiang i um le khi deng lamah kan va feh i khatlam hlapi ta um le khon cuti vekin zinah tong dul dawn kan vak zok rero i khuiah khuiah kan ti, kan biaknak le kan khawmnak ding kan sut aw celcel i zumtu pakhat sisi i kan Pathian biak dan le bang aw lo, kan zum dan bang aw lo i ti celcel i kan um khi teh Pathian in run zohnak ah khin teh Pathian mit kan kalh cet ke maw ti tla khi ka ruat i. Curuangah mah lawngte biaknak pakhat i, biaknak inn pakhat i kan tlem lo si ahcun biaknak inn cu tampi kan sak a ṭul i. Atu thuṭhimnak ah Halkha ah khi ṭah raltlan in kan um i cumi ah hin tu Halkha khuasung khalah hin biakinn, Saint Joseph Cathedral si maw, cun Saint Charbel kan ti, cuihsin Cawbuk ah Jesuh Thianghlim Thinlung biakinn tiin maw, cun Khuathar lam khalah rak biakinn kan nei thotho i, Valentine biakinn kan ti i, cuti vekin khuapi pakhat ah hin kanmah kan zumnak Catholic kan si nain biakinnpi pakhat i kan tlem awk lo tikah cutiin hmun dangdang ah kan rak sak ti vek cu a rak um ko ve. Cuti vek si lo i biakinn dangdang i kan um i kan zum dan le kan tuah dan dangdang i Jesuh kan hon bia hi cu, Jesuh kan biak dan hi a bang awk lo tikah himi hi Baibal ah cun dungthluntu pawl hnen i thluntu pawl hrang i thla a camnak, Bawi Jesuh thlacamnak kan zoh tikah pumkhat taktak, pakhat taktak an si theinak ding ti kha si. Curuangah pakhat taktak kan si thei lo ti hi ka ti ṭheu. A si thei lo. Curuangah himi rundamnak ngah ding khalah hin kan Baibal cun ziang in ti ti len rundamnak famkim ngah dingah ṭih le ṭhia in ṭuan rero, ṭuan rero uh a ti. Filipi bung 2 cang 12 ah kan hmu si. Curuangah hi rundamnak famkim a ti i rundamnak ah hin rundamnak menmen le a famkim a um a bang i curuangah rundamnak kan ngah ti mai in hnangam tak i Jesuh zum pawl kha kan si deuh lo ding a bang i. Curuangah rundamnak famkim kan ngahnak dingah cun ṭih le ṭhia i ṭuan rero ding kha kan si. Curuangah ṭuannak tuahnak a ṭul lo tla ti pang hlah. Khatiah khan Thuthang ṭha kan sim ding kha a si lo. Peter cakuat pakhatnak bung 4 cang 18 khal kan zoh a si len, miṭha hrang hmanah rundamnak ngah ding hi a ol lo a ti. Curuangah kannih nitin kan nunnak ah hin hi rundamnak kan ngahnak dingah hin kanmah te nitin Pathian duh zawng le mi pawlpi ih zirhnak thawi, milaw ih hlanlai nan pupa zumnak cawng uh, Hebru sungih in ti vekin hi dungthluntu 12 pawl ih zummi vek ih kannih khal hin kan zum ih kan cawn thiam lawngah hin rundamnak hi a famkim in kan ngah ding ti hi run thei awkter taktak hi ka duh nasa a si. Curuangah Jaku bung 16 cang 16 ih a timi khal hi zokhal sisehla a zum ih baptisma a co ahcun rundam a si ding a ti. Cun Matthai bung 23 cang 13, Marku bung 13 cang 13 a net tiang a dinghnget theitu cu rundam an si ding, tla a ti ih. Curuangah tuihsun ah hin himi Marka bung 16 sungih a timi khal Thuthang ṭha leitlun khuazakip ah nan sim ding ih Thuthang ṭha nan sim ding ti si. Cuih a simtu pawl ih an simmi kha kan zum a si len cuih a zumtu pawl cu baptiamnak an co ding ih rundam an si ding tinak a si. Curuangah dungthluntu pawl ih si thokin Thuthang ṭha an phuanmi vekin tuihsun ni khalah kan phuang ding, tuihsun ni tiang lawng si lo. Jesuh ih ratsal hlan tiangin leitlun ah hin hi thutak, thuding rundamnak thu hi kan phuan vivo dingmi hi a si sawn. Cucu a net tiang a tuar theitu le a net tiang ih hnget zet ih a zum theitu pawl lawng kha rundam kan si ding ti kha si. Unau rundamnak kan ngahnak dingah Pathian in a thar in a thu thluasuahnak in peksak hram seh.